Аспорт аҟны еиҳау аиҩызарахь ииашоу амҩа ақәларазы иаҭахуп аҩныҵҟатәи аҭышәынтәалара, ахы ақәгәыӷра, амаашьара уҳәа ауаҩытәыҩсатә ҟазшьақәа. Аха урҭ мацара азхом адунеи зегьы ахьеиндаҭло аԥынгылада хаз ҳәынҭқарраны ақәгылара. Аполитикатә хылҟьаҿылҟьақәа ирыхәханы, хадаратәла иахьа ҳаспорт хкаарак иҭагьежьуеит уҳәар ауеит. Егьа ус иҟазаргьы, иҳамоуп Аԥсны ахьӡала хаҭалатәи аицлабрақәа рҟны адунеи, Европеи рчемпионатқәа рҟны иқәгылахьоу, иагьырчемпионцәахахьоу. Урҭ аӡәык-ҩыџьоуп. Аԥсны иахьатәи аспорт агәҭылса, ҳаԥсадгьыл аҵеимша Денис Царгәыш еиԥш, Урыстәыла азы иқәгылоу аԥсуа спортсменцәа маҷым. Уи дара рхатә гәаԥхарала мацара акәӡам, араҟа амзызқәа ыҟоуп. Еиҳау аихьӡарақәа шьаҭас ирымоуп атәыла аҩныҵҟатәи абаҩрҵәыратә ҭагылазаашьа, аспорт аҿиара ииашан амҩақәҵара. Ҳтәылаҟны уи алнаршоит абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы. Сынтәатәи ашықәсазы ари аилак аусураҿы иҟоуп хра злоу аихьӡарақәа. Шықәсык иалагӡаны имҩаԥгоуп 200 инарзынаԥшуа аплан иарбаз жәларбжьаратәи аицлабрақәеи аҩныҵҟатәи ачемпионатқәеи аҳәаанырцәҟа ҳаспортсменцәа рышьҭра аламҵакәа. Раԥхьаӡа акәны иаԥҵоуп аспорти абаҩрҵәыреи рзы азакәан, иҟоуп жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рыҟны аихьӡара бзиақәа аазырԥшыз аспортсменцәа. Убарҭ егьырҭ аҷыдарақәеи ҳрылацәажәарц ҳаӡбеит Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Баграт Хәытаба иҟны. Баграт Рашь-иԥа, 2015-16 шықәсқәа ирылагӡаны Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти ҳәынҭқарратә еилакы имҩаԥнагаз аусмҩаԥгатәқәа еиҳа иалкаатәу арбан, насгьы уи ашықәс иалагӡаны абиуџьет абанӡазҳа, иара убас Аԥсны аспорт аҿиараҟны иарбан ихьӡарақәоу иҟоу? 2015 шықәса азыҳәаны аспорт абиуџьет 12 миллион иҟан. 12 миллион рҿынтә, ишыжәдыруа еиԥш, уи адагьы ацхыраарақәа ирацәаны иарҭеит аспонсорцәа, Премиумгьы, Риҵа апарк ҳәа иҟоу, агьи Пещера, Новый Афон, Вина и воды Абхазии, егьырҭ Аквафон Мобаил, рызегьы нас рхыԥхьаӡара маҷӡам ацхыраара азҭаз. 2015 шықәса рзыҳәан аспонсорцәа рызегьы неизакны ф-миллионк иреиҳауп 2015 шықәса рзыҳәаны ацхыраара иарҭаз рызегьы. Адунеи чемпионатқәа рҿы аҷкәынцәа цахьеит, ишыжәдыруа еиԥш, 2015 шықәса рзыҳәаны Ахра Кәыҵниа адунеи чемпионат аҿы дцеит, уигьы ацхыраара ирҭеит. Нас, ишыжәдыруа еиԥш, ақәгыларақәа ыҟан имаҷымкәа Ауропа чемпионатқәа рҿы, ақәԥара зхы иақәиҭу, самбо аганахьала, нас аҷкәынцәа ацхыраара рырҭон. Абиуџьет ҳаналацәажәоз ишәҳәеит 12 миллион шыҟаз, 12 аҟынтә иабанӡазҳа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти рзы аҳәынҭқарратә еилакы абиуџьет? 2015 шықәса ашықәс анҵәамҭа азыҳәаны абиуџьет рыдыркылеит, 2016 шықәса рзыҳәаны ирыдыркылеит ҩынтә иҳаракны, 28 миллион рҿынӡа. Ишыжәдыруа еиԥш, имаҷымкәа аспорт хкқәа мҩаԥыргеит, 2015 шықәса ртәы уҳәозар, 150 спорт хкқәа аицлабрақәа мҩаԥган. 2016 шықәса рзыҳәаны абиуџьет иалан 200 рҿынӡа иҳадаҳкылеит аицлабрақәа. Ишыжәдыруа еиԥш, нас имҩаԥган адунеи чемпионат ашьапылампыл асра азыҳәаны, уи азыҳәан нас абиуџьет аҿынтәи нас аԥара нхаҳаԥхьаӡалеит иара амҩаԥгара азыҳәаны, нас аамҭала 10 миллионки 900 нызқьи убрахь иахырыԥхьаӡалеит убри амҩаԥгара азыҳәаны. Адунеи жәларбжьаратәи аицлабрақәа рыҟны аԥсуа рԥарацәа, аԥсуа спортсменцәа реихьӡарақәа иалукааша арбан, насгьы аԥхьаҟатәи аԥеиԥш абанӡаҟоу ҳара ҳаспорттә ҩаӡара адунеи ахьынӡанаӡааӡо ирбаратәы, ираҳаратәы иҟаларц азыҳәан? Ҩыџьа-хҩык адунеи ачемпионцәа ҳамоуп, атеннис аганахь ала, егьи зхы иақәиҭу ақәԥара аганахь ала, абокс аганахь ала, егьи нас иеиду амч злоу ҳәа иҟоу аспорт хкы абри аисрақәа рҿы адунеи ачемпионцәа ҳамоуп, Кубок мира иаиааиз ҳамоуп, аҩбатәи ҭыԥ згаз ыҟоуп, Ауропа ачемпионат аҿы аҩбатәи, ахԥатәи ҭыԥ згаз. Хымԥада, ари даараӡа акрызҵазкуа хҭысуп. Ишыжәдыруа еиԥш, зықәра маҷым, ветеран спорт ҳәа иҟоу Борис Багателиа иқәгыларақәа жәдыруеит, адунеи дачемпионхеит 2015 шықәса рзыҳәаны, 14 шықәса рзыҳәаны, 2015 шықәса ахԥатәи ҭыԥ ааникылеит, абыржә ааигәагьы 2016 шықәса рзыҳәаны ахԥатәи ҭыԥ ааникылеит адунеи чемпионат аҿы. Абарҭ рызегьы аспорт хкқәа урылацәажәозар, дара аҷкәынцәа рлымкаала еилысхӡом аспорт иазҟазоу, иара Асланбек Гәарамиа иоума зхы иақәиҭу ақәԥара аганахь ала, Игорь Адлеиба иоума абокс аганахь ала, егьырҭ, Инал Џьопуа зхы иақәиҭу ақәԥара аганахь ала, атеннис, Амина Аншба, Хәыҷбзиа, уажәааигәа Аԥсны Ахадагьы ацхыраара риҭеит, уи ада уаанӡагьы ацхыраара рацәаны ириҭахьеит. Изхысҳәаауаз зегьы инрылукааша иҟоуп иахьа абри ҩышықәса ахала аҵыхәала имҩаԥгаз, рхы халадырхәыз ҳаспортсменцәа ибзианы рхы хаадырԥшыз. Аԥсны аҳәынҭқарратә бираҟ жәларбжьаратәи аҳаҭыр ҳаналацәажәа, аолимпиатә хәмаррақәа аԥсуаа ралахәхара абанӡалыршо? Убри аганахьала амилаҭтә олимпиатә еилакы аусура абанӡанеиуа? Уи зысҳәо, шәара уаҟа аус жәуеит, олимпиатә еилакы ахада ихаҭыԥуаҩс. Ацәажәарақәа ыҟан, ҳара ҳкоманда олимпиатә бираҟ иаҵагылан ахәмарра аицлабра алахәра рылшарц, убри аус абанӡанеихьоу, лҵшәа алҵома? Программа ҳасабла амҩа ақәҵара. Уи адагьы, ҳара убас азҿлымҳара назаҳшьҭроуп, иара олимпиатә спорт иаҵанакуа афедерациақәа, шаҟа еиҳау еиҳа еиӷьуп ҳара абри саммит ҳасабла, саммит рҳәоит, нас аиҿцәажәарақәа амҩаԥгара азыҳәаны, хәба-фба ҳәынҭқар ахьалоу, излауа ала рыгәшәымшә ҳәаны иааганы аиҿцәажәарақәа мҩаԥаҳгар абра Аԥсны, ҳаспортгьы зеиԥшроугьы дҳарбап, ҳаԥсадгьылгьы закәугьы дырбаны, рыгәшәымшә ҳәаны ишаҭаху еиԥш, асасцәа ҳадкыланы, ҳаицәажәаны, Аԥсны аҳәынҭқарра алархны, ишаҭаху рыгәшәымшә ҳәаны, ҳаԥсуа олимпиатә спорт аԥхьаҟа шьаҿақәа ҟарҵара азыҳәаны убри аҩыза азҿлымҳара назышьҭроуп. Шәара, рҳәеит, шәхьыԥшымра, адунеи жәларбжьаратәи аҳәынҭқаррақәа рҿынтәи шәхьыԥшымра азхаҵара макьана иҟаӡам, уи азыҳәаны Аԥсны ачемпионат, адунеи чемпионат аҿынтә ақәгылара аԥсуа спортсменцәа макьана азин рымаӡам, уи уадаҩуп, уи политикоуп ҳәа абас есымша ирҳәон. Аха ишыжәдыруа еиԥш, аспорт хкы адунеи чемпионат аҿы бираҟ кны ақәыргылара, убри аҩыза азин ҳауратәы иҟаҳҵеит, уигьы маҷымкәа аус адҳаулеит, хымԥада, даараӡа иуадаҩыз акәын, аха ишыжәдыруа еиԥш, иҳалшеит, каратэ киокусинкаи захьӡу адунеи чемпионат аҿы Аԥсны абираҟ кны ишаҭаху еиԥш рықәгылара. Ҳара ҳаԥсадгьыл иахьа хьыԥшымра азхаҵара аганахь иалоума, политика аганахь иалоума, аспорт аԥхьа инаргыланы аспорт ала зегьы алшара шаиуа агәра зго, зхы иақәиҭу ақәԥара аганахь ала, официалтә ҳасабла азин ҳарҭеит Аԥсны иҟоу зхы иақәиҭу ақәԥара акомандеи Сириатәи зхы иақәиҭу ақәԥара акомандеи аицлабрақәа ҳәа. Азин аарышьҭхьеит, ақьаад ианҵаны иақәшаҳаҭхеит. Уи адагьы, нас, ишыжәдыруа еиԥш, ҳара ҳашьцәа уа имаҷымкәа инхоит, иахьа аҭагылазаашьа шыҟоу жәдыруеит, аха убри рызегьы иахәамԥшӡакәа азин ҳарҭеит официалтә ҳасабла, декабр агәҭаҿынӡа убри инрылагӡаны имҩаԥаагараны ҳаҟоуп. Иахьа иарбан иуӷәӷәоу, иҵегьы проблемақәас иҳамоу аспорт аҟны? Зегь бзиоуп ҳәа зҳәаӡом, аиҵахарақәа абаҟоу аспорт аҿы иара аганахьала ҳаԥсадгьыл? Адәахьы идәықәу аҭаҭын иахәо, арыжәтә зжәо 16, 17 шықәса зхыҵуа ыҟоуп, убри изҿу зегь кажьны аспорт азҿлымҳара аназыршьҭратәы, убри ауп еиҳараӡакгьы аԥхьаӡа иҳаргылар иаҳҭаху. Апрограмма аҟаҵара ҳаҿуп, ГТО захьӡу, урысшәала иҭоугозар, «Готов к труду и обороне». Уи иаҵанакуеит амшын азааигәара, адәныҟатәи адәахьы идыргыло рҽазыҟарҵаратәы атренажерқәа рҳәоит, нас, аҭанақьоума, егьиоума, убри рызегьы еиқәыршәаны Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо апрограмма ҳасабла иҳадкыланы, убас иҟаҳҵап ҳәа ҳгәы иҭоуп. Ишәҳәаз иашоуп, апроблемақәа рацәоуп. Апроблема иахьа ишыжәдыруа еиԥш, адунеи жәларбжьаратәи аспорт хкқәа, ачемпионатқәа иахьымҩаԥааго аҭыԥ ҳамаӡам. Уи аиҿцәажәарақәа цоит. Сгәы иаанагоит, егьи ашықәс азыҳәаны сгәы иаанагоит. Иаҭаху зегьы ҟасҵоит, издыруеит хымԥада зегьы шсывагылоу, аиҳаби аиҵби зегьы шсывагылоу агәра згоит. Егьи ашықәс азыҳәаны ҳалагап ҳәа сгәы иаанагоит, иеиду аспорт хкқәа ахьакыша, Ерхан аргылара азыҳәаны аспорткомплекс захьӡу. Уи адагьы абри ашықәс анҵәамҭа азыҳәаны, убас аиҿцәажәарақәа мҩаԥаагахьеит уажәааигәа ҭелла. Аиқәшаҳаҭра ҳнапы аҵаҳҩраны ҳаҟоуп Урыстәылатәи абирцәареи аспорти рминистерство, Аԥсны аҳәынҭқарратә комитет абирцәареи аспорти рзыҳәаны аиқәшаҳаҭрақәа ҳнапы аҵаҳҩраны ҳаҟоуп. Ҳара ҳаидгылар, иҳалымшо акгьы ыҟаӡам. Сара алопатка скыма, аҽаг скыма, егьи аҩмсаг скыма, сара сыԥсадгьыл сара сыҩноуп. Сара џьара баҭылкак кажьны, ма мусорк кажьны ишьҭыхны аведра иҭасыжьыргьы, уигьы акагьы амаӡам. Абас хәыҷы-хәыҷла ҳазегьы ҳаидгылар, ҳхшыҩ еилаҵаны, нас ауп акаҿы ҳанкылсуа. Аха иахьа ҳшыҟоу иугәамԥхаратә иҟоуп, сгәы иаанагоит, Аԥсны ажәлар иқәынхо аԥсуаа рхы рдыруеит, анхаҩгьы идыруеит, ҳазегьы ҳаидгылап досу иҳалшо ҟаҵаны, аҷкәынцәа аԥсадгьыл зхы ақәызҵаз раҳаҭыр баны, абри ахьыԥшымра ҳзаазгаз абарҭ рыԥсы ҳмырԥхашьандаз ҳаԥхьа инаргыланы, иҳалшо зегьы ҟаҳҵароуп ҳхы ҳамеигӡакәа.